agus fáilte roimh isteach. Is mis sé roisin ó húsma, agus in nuh am chun scélín in éimhdíh. Rírá is siomra na ní náin. Rírá is siomra na ní náin. Bhí sé dóchlog is amach leis na leanaí. Léim na bréagáin amachas na boscaí is bhí rírá agus roiile buile an. Ó, fiochan tidí dón an ord ar mód. Hapadíl. Ó, eist is an tamín. Tá de légad techt. Léim na bréagáin isteachs na boscaí. Isteach leis an múntóir as díorann sé go raibh a gcútha. Airsi. Tá náite na chogstígah. Rug an múntóir ar leirí agus chaisíisteach sa bhoscaí. Ó, a chartíis, a chluigean. Ars an múntóir. Tá náite na friseach. Gdí go gí mí a chéile ríist, slán go fólí.